La petite sirène. Une adorable petite sirène et ses 5 sœurs vivaient dans un beau palais au fond de la mer. La petite sirène chantait si bien que les tortues sortaient la tête de leur carapace et que les huîtres ouvraient leurs coquilles pour l'écouter. Tu chantes très bien, lui disaient ses sœurs. Mais sur terre, des humains qui n'ont pas de queue mais des jambes chantent mieux encore. Quand tu auras 15 ans, tu pourras monter à la surface et découvrir ce monde merveilleux. Le jour de son 15e anniversaire, la petite sirène nagea jusqu'à la surface de la mer. En sortant la tête de l'eau, elle vit de magnifiques feux d'artifice exploser dans le ciel. Orné de lanternes, un immense navire voguait non loin de là. Une fête y était donnée, et la petite sirène pouvait entendre des chants et de la musique. Enchantée de sa découverte, elle dansa un rythme sur les vagues. Sur le pont se tenait un jeune homme si beau et si élégant que la petite sirène comprit que c'était un prince. Mais alors qu'elle l'admirait, une tempête se leva. Le vent éteignit les lanternes et déchira les voiles du navire. Soudain, une terrible bourrasque emporta le prince et le précipita dans les flots déchaînés. La petite sirène s'élança aussitôt vers le prince en fendant les vagues. Elle maintenit sa tête hors de l'eau et nagea jusqu'à la plage, puis elle posa délicatement le prince évanoui sur le sable. La petite sirène repartit vers son palais sous-marin, heureuse d'avoir pu sauver le prince. Mais bien qu'elle soit occupée à entretenir son jardin et à chercher des perles avec ses sœurs, elle ne pouvait s'empêcher de penser au beau prince. Avait-il des sœurs, lui aussi? Vivait-il dans un château? Se demandait-il qui l'avait sauvé de la noyade? Plus tard, la petite sirène apprit par ses sœurs que le prince vivait dans un palais près de la plage où elle l'avait emmené. Aussi chaque nuit, elle nageait jusqu'à la surface et se laissait porter par les vagues vers le rivage. Elle observait le prince rêvant au clair de lune sur son balcon. La petite sirène avait très envie d'être avec lui sur terre, de chanter pour lui et de le prendre dans ses bras comme elle l'avait fait pendant la tempête. La pensée qu'elle ne lui parlerait jamais la remplissait de tristesse. Les sœurs de la petite sirène organisèrent alors un grand bal pour la distraire. Lorsqu'elle chanta pour les invités, la petite sirène fut applaudie et félicitée. Même le roi des mers fut émerveillé, mais la petite sirène n'avait qu'une idée en tête, chanter pour le prince. Après le bal, elle nagea tout au fond de l'océan vers un royaume lugubre qu'elle ne connaissait pas. Là vivait la sorcière des mers, qui avait des pouvoirs secrets et savait préparer des potions magiques. « Comment pourrais-je rencontrer le prince sur terre ?» lui demanda la petite sirène. « Si tu bois cette potion, ta queue se transformera en une paire de jambes, chuchota la sorcière d'une voix rauque. Mais attention, chacun de tes pas te fera souffrir au point que tu ne peux l'imaginer. Lorsque la souffrance deviendra trop intense, tu devras revenir dans l'océan. À moins que... À moins que questionna la petite sirène intriguée. À moins que le prince ne tombe amoureux de toi. Un baiser de lui te permettra de devenir une véritable humaine, et vous pourrez vivre tous les deux dans son monde, sans douleur. Mais s'il en épouse une autre, tu te changeras en écume de mer, condamné à te briser sur les rochers pour toujours. « Je veux cette potion, s'écria la petite sirène. Quel est son prix ? Ah, ricana la sorcière, tu l'auras en échange de ta belle voix. Tremblante, la petite sirène accepta. Qu'il en soit ainsi. La petite sirène emporta la potion de la sorcière et nagea jusqu'au rivage, au pied du palais du prince. Elle but la potion et fut bientôt plongée dans un profond sommeil. Quand elle se réveilla, le prince l'observait et lui souriait. Elle baissa les yeux timidement et vit que sa queue avait disparu et qu'elle avait maintenant 2 jambes longues et fines. « Qui es-tu » demanda le prince. « J'ai l'impression que nous nous sommes déjà rencontrés. Tu me rappelles quelqu'un que j'ai aperçu une nuit dans un rêve. » La petite sirène voulut lui raconter leur rencontre pendant la tempête, mais elle ne pouvait bien sûr pas parler. Elle regardait le prince si amoureusement qu'il en fut touché et proposa. « Viens vivre avec moi au palais. » La petite sirène était heureuse de sa nouvelle vie avec le prince. Même si chaque pas était une torture, elle dansait souvent pour lui, gracieuse et légère comme une plume.
Il aimait la regarder, de plus en plus attaché à la petite danseuse qu'il avait recueillie sur la plage. Un jour, le prince dit à la petite sirène: Quand j'étais enfant, mes parents m'ont fiancé à une princesse. Je dois maintenant prendre la mer pour aller l'épouser. Je voudrais que tu viennes avec moi, petite danseuse. La petite sirène était désespérée. En perdant son beau prince, elle était condamnée à se transformer en écume de mer. Courageusement, elle l'accompagna dans son long voyage. Un jour, alors que la petite sirène et le prince jouaient ensemble, elle entendit des voix portées par le vent. Ses sœurs chantaient. Ne t'inquiète pas, petite sœur, nous allons te venir en aide. Soudain, une terrible tempête se leva et la mer se déchaîna. Le bateau fut soulevé, et le prince et la petite sirène tombèrent à la mer. Une nouvelle fois, elle tint la tête du prince hors de l'eau. Il la regarda surpris et s'écria: C'est donc toi qui m'as sauvé de cette terrible tempête. J'avais bien vu ton visage, mais ce n'était pas dans un rêve. La jeune fille sourit tout en pleurant de joie et le prince l'embrassa. La mer s'étant calmée, les sœurs de la petite sirène apparurent et l'appelèrent en riant. Elle remarqua qu'elles n'avaient plus leur belle chevelure. Petite sœur chérie, nous avons donné nos cheveux à la sorcière des mers en échange de ta voix, avouèrent-elles à la petite sirène. Bientôt la petite sirène et le prince se marièrent, et on les entendit chanter en chœur dans les contrées les plus lointaines et bien au-delà des mers. Fini.